аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҳа-еиҳа азҿлымҳара зырҭо акафедрақәа ируакуп аҭоурыхтә факультет иахәҭаку жәларбжьаратәи реизыҟазаашьақәа акафедра. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аамҭа зтәу». Есма Гәыргәлиаԥҳа Москва иҟоу мрагыларатәи аинститут даушьҭымҭоуп, лара жәларбжьаратәи реизыҟазаашьақәа акафедра деиҳабуп, астудентцәагьы алекциақәа дырзаԥхьоит. Есма, мрагыларатәи аинститут шәалгеит, иаҳзеиҭашәҳәа, ишԥаҟалеи убрахь шәцара, изалышәхыз уи азанааҭ? Ашкол саналга, сара сҭалеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Сахыԥхьаӡалан англыз бызшәа акафедра. Шықәсык аҵара анысҵа ашьҭахь, ҳаԥсуа ҭҵаарадырратә институт, Дмитри Гәлиа ихьӡ зху, убри аинститути мрагыларатәи ауниверситети ирымаз аиқәышаҳаҭра инамаданы, сиаргеит мрагыларатәи ауниверситет ахь. Усҟан ҳаԥсуа ҭҵаарадырратә институт директорс даман Уасил Шамон-иԥа Аҩӡба, убри ибзоурала убрахь сиаган. Уа ҳара астудентцәа иалаҳхыр акәын абри мрагыларатәи тәылак. Убраҟа сара иалысхит араб тәылақәа, иара убас араб бызшәа аҵарагьы салагеит. Избан? Уаҟа иҟан Иапониа бызшәа, Китай бызшәа, Инди бызшәа, даара ирацәан, аҭырқә бызшәа, аха сахьрыхәаԥшыз ала, абри араб бызшәа сҵар, нас убри иаҳа исыхәан, сара иҭысҵаауеит уажәы ҳаԥсуа диаспорақәа араб тәылақәа рҿы. Убри иаҳа исыцхраартә сгәы иаанагон убри азын. Аԥхьаҟа шәыԥшны, аԥхьаҟа шәазхәыцны араб бызшәа. Ҳәарада, даара исцәуадаҩын саналагаз аҵара, избанзар, сара ҩымзҟа сагханоуп сшырышьҭыз Москваҟа. Уа саннеи, сокурсникцәа зегьы аҩышьа, аԥхьашьа ирдырхьан. Убри азы сара даара исцәуадаҩын схала стәаны асааҭ 6 рҟынӡа ашьыжь, убри схала стәаны исҵон, нас срыхьӡеит. Есма, убри аинститут аҿы иаҳдыруеит ҳара Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада дшалгаз, мрагыларатәи аинститут, иӡбахә шԥарҳәо убра? Иара абри сара сызылгаз мрагыларатәи ауниверситет иадын мрагыларатәи аҭҵаарадырратә институт, аурыс академиа иаҵанакуан. Уи саналга ашьҭахь, сара сҭалоит аспирантура, уи ашықәсангьы салагоит аусура убри аинститут аҿы. Ҳәарада, раԥхьаӡатәи ҳапрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба иаанижьыз ишьҭа даара крызҵазкуа акоуп. Ааи, сара сгәы иаанагоит, дыҟаӡам аинститут аҿы ҵарауаҩк иара дыззымдыруаз. Абыржәгьы есымша убыс иӡбахә рҳәоит, даара угәы иазырҳартә еиԥш. Сара исгәалашәоит, актәи акурс аҿы аҵара анысҵоз, ҳара иҳаман амаҭәар «История Древнего Востока». Убра ахет бызшәақәа рыӡбахә иҳәон ҳапрофессор. Усҟан иԥсы ҭан ҳапрезидент убыс иҳәеит, ҳҵарауаҩ, даара ҳгәы иалоуп абри аҩыза ауаҩ ҳара дахьҳалагылам иахьа абри аҭҵаарадырраҿы, иара аполитикахь дахьиасыз. Ааи, усгьы иҳәеит, адунеи аҿы дыҟаӡам иахьа иара иҩызоу аҵарауаҩ абри ахет бызшәақәа, абри атема еиҳа здыруа иара иаҵкыс. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы уажә ҳахьыҟоу, шәааира шԥаҟалеи, насгьы жәларбжьаратәи реизыҟазаашьақәа акафедра ахь, акафедра анапхгара аншәыдыргала, шәышԥазнеи убри аус? Сара аспирантура саналга ашьҭахь, сҭаацәаратә ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, схынҳәит Аҟәаҟа. Ара салагеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы мрагыларатәи аизыҟазаашьақәа ркафедраҿы алекциақәа рыԥхьара. Сара араб бызшәа рысҭон, мрагыларатәи атәылақәа рҭоурых, жәларбжьаратәи реизыҟазаашьақәа, иара убас ҳаԥсуа диаспорақәа ирызкны. Усҟан санааиз, ҳкафедра анапхгара аиҭон ашьаҭаркҩы, аҵарауаҩ нага, апрофессор Хонелиа Рауль Акибеи-иԥа. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, иаамҭа анымкәа дҳаԥхеит. Убри ашьҭахь шықәсык анҵы, дсыԥхьеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа, исыдигалеит абри акафедра анапхгара. Ҳәарада, сара иаразнак мап скит, избанзар сыхгьы иҭамызт, сыгәгьы иҭамызт. Ари аҩыза аҭакԥхықәра ду змоу аусура алагара. Нас сақәиршаҳаҭит, шьҭа шықәсык-бжак ҵуеит анапхгара асҭоижьҭеи. Ҳәарада, ҳапроректор Виктор Елиа-иԥа Маланӡиа, ҳдекан Алик Николаи-иԥа Габелиа рыбзоурала, ҳкафедра алахәылацәа рыбзоурала зегьы ҳаицхырааны аус аауеит. Сгәы иаанагоит, исырҭаз аҭакԥхықәра сазнеины, исылшо ала аус зуеит ҳәа. 10 шықәса раԥхьа саргьы салгеит абри акафедра, ибзианы исгәалашәоит, насгьы даара пату сақәуп сара, альма-матер ҳәа ирыԥхьаӡо сазыҳәан Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ауп. Усҟан ҳара ара аҵара анаҳҵоз еиҳарак аԥыжәара рыман абызшәақәа, абызшәақәа рҵара, абызшәақәа рдырра. Иахьа ишԥаҟоу, насгьы иарбан бызшәақәоу изхысуа, абызшәатә практика иахысуама, џьара акрышәышьҭуама убри азыҳәан? Ааи, ҳәарада, ари акафедраҿы ирацәоуп абызшәақәа. Раԥхьаӡа иргыланы абри актәи абызшәа ҳәа ззырҳәо ара англыз бызшәоуп. Ирацәоуп даара иара амаҭәарқәа англыз бызшәала. Уи грамматикоума, лексика, домашнее чтение ҳәа изышьҭоу даара ирацәоуп. Нас иҳамоуп аҩбатәи абызшәақәа, аҩбатәи абызшәақәа анемец бызшәа, аҭырқә бызшәа, аиспан бызшәа, иара убас араб бызшәа. Ҳәарада, ҳара иаҳҭахуп тәыла цыԥхьаӡа ҳастудентцәа ҳашьҭларц абри апрактика ҳәа зырҳәо, аха абри авизақәа ирыхҟьаны, еиуеиԥшым ақьаадқәа ирыхҟьаны уи аҩыза ҳзыҟаҵом. Есышықәса аԥхын абызшәатә практика ҳәа иҳашьҭуеит ҳастудентцәа аԥшьбатәи акурс азыркуа Ҭырқәтәыла, иара убас знык ицахьеит Израиль. Сара сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ егьырҭ Аевропа тәылақәа рахьгьы иҳашьҭуа алшара ҳауп ҳәа. Хымԥада, уи даара ибзиоуп. Даҽа зҵааракгьы сымоуп. Исгәалашәоит, ус акритика шәзызуагьы ыҟами, еснагь иҟоуп. Ҳәарада. Ҟазҵо ауаа, урҭ ирҳәогьы зны уазыӡырҩлароуп, иашоуп. Дара ирҳәон, иаҳҳәап, иара абызшәақәа рыдагьы егьырҭ адисциплинақәа иаҳа ишалагалатәу иара апрограмма. Иалашәгалама убарҭ адисциплинақәа, иалашәгало, иҿыцу иҟоу? Ҳара, исҳәарц исҭаху убри ауп, абри Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аплани, иара абри МГИМО аплани еиҿырԥшны иҟаҵоуп, еиҿырԥшны иҟаҵоуп, абри иаҭаху аҵаратә процесс иаҭаху амаҭәарқәа зегьы ҳамоуп, ҳәарада, уи даара ирацәоуп, иалаҳгалақәагьы ыҟоуп, абри аспецкурсқәа ҳамоуп ирацәаны, нас ҳара иааҳаԥхьоит Урыстәылантәи еиуеиԥшым апрофессорцәа, абри МГИМОнтәи иаҳзаауеит, ирыԥхьо иаԥхьоит курс лекци ҳәа зышьҭоу, абри аҩыза апрактикакгьы, ааи, ааи, ҳабжьоуп, ааи. Ҳәарада, адипломатра иаҵанакуа даара ирацәоуп. Иахьа аглобализациа ҳара ҳзацәцом. Ҳара ҳеиԥш иҟоу амилаҭ хәыҷ азы ари даара акрызҵазкуа усуп, акрызҵазкуа процессуп. Убри ҳаҵамырӡыртә еиԥш аҽеиқәырхара, ҳмилаҭтә хаҿра амырӡра, уи аӡыргара. Сара сгәы иаанагоит, уи алыршахоит аԥсуа бызшәа, ҳдоуҳатә культура, ҳаԥсуара амырӡрала. Даара ирацәоуп абаҩхатәра ду злоу ахәыҷқәа. Ҳара иҳамоуп, дара ирасҳәоит есымша, шәара наҟтәи, уаҵәтәи ҳдипломатцәа шәоуп, убри аҟнытә абри зегьы шәбызшәоума, шәкультуроума, шәдоуҳатә беиароума, убри зегьы шәазхәыцны, шәахьыҟазаалакгьы, шәара шәахьынтәиааз шәхамышҭуа убыс шәҟалароуп ҳәа раҳҳәоит. У нас сегодня тема семинара «Полемические приёмы», и я бы хотела рассказать эту тему. Очень интересно, потому что мы, как будущие дипломаты, должны будем обладать какими-то приёмами для того, чтобы побеждать в споре. Замечательно, садитесь. Ҳкафедраҿы саԥхьоит араб бызшәа, дсырҵоит астудентцәа, насгьы мрагыларатәи атәылақәа рҭоурыхи жәларбжьаратәи реизыҟазаашьақәеи, иара убас адиаспора, аԥсуа диаспора ҭоурых. Уи жәларбжьаратәи акафедраҿы. Иара убас сара саԥхьоит алекциақәа афилологиатә факультет ажурналистика акафедраҿы, маҭәар иахьӡуп «Жәларбжьаратәи ажурналистика аҭоурых». Аҩбатәи акурс аҿы ахәыҷқәа даара гәахәарыла ирыдыркылоит, иргәаԥхоит, асеминарқәа ҟаҳҵоит, дара ирыԥшаауеит аматериалқәа иаҳа ирҭаху. Шәара аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат. Ааи. Иаҳзеиҭашәҳәа, иарбан шәдиссертациа, иарбан темас иамоу, насгьы абри аҭҵаарадырратә ус шәахьӡома? Ҳәарада, даара ицәгьоуп. Адиссертациа сыхьшьеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Сдиссертациа атема абри аԥсуаа рдиаспорақәа араб тәылақәа рҿы. Убри аҭҵаара саҿуп, саҿын, уажәыгь саҿуп, аамҭа ансымоу. Уажәы сара арахь схынҳәижьҭеи макьана аусура саҿуп Мрагыларатәи аинститут аҿы, Москва, Аурыс академиа иаду. Уа уажәы адекрет отпуск ҳәа изышьҭоу сыҟоуп. Убри аҟнытә сцо-саауа исҭахӡам акажьра, избанзар 10 шықәса инареиҳаны убра аус зуеит. Аҵара сҵонаҵы астудентцәа, уа Москватәи астудентцәа есымша ицон араб тәылақәа рахь. Аха сара абри атәылауаҩ шәҟәы иахҟьаны сара сызцаӡомызт. Нас адиссертациа аҩра саналага, анцәа исанеишьеит, абри ҳрепатриантцәа абра иааиз Сириантәи, убырҭ срыҿцәажәо аматериалқәа реизгара. Есма, декрет отпуск аныбҳәа, уи иаанагоит бара бануп, ҩыџьа ахәыҷқәа абра ануп, иашами? Ааи, ҳәарада. Дара иарбан бызшәала изцәажәо, англыз бызшәа дбырҵахьоума? Дара аурыс бызшәа, аԥсуа бызшәа, англыз бызшәа зегьы еицҵаны, зегьы еицырҳәарц рҭахуп. Араб бызшәагьы салагарц ҳҭахын, аха даара ирцәуадаҩуп, убри азын макьана арҭ абызшәақәа рҿы ҳаангылеит. Аԥхьаҟа акафедра аусқәа рахь ҳаиасуазар, акафедразы иарбан гәҭакқәоу ибымоу, абра иалабгаларц иҿыцны, абри иахәҭоуп ҳәа акыр базхәыцхьоума? Ҳәарада, сазхәыцхьеит, аха сара схаҭа сакәӡам ари зегьы ҟазҵо, ҳнапхгара сразҵаауеит, ирыдызгалоит, нас убри зегьы аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҵаны абас аус аауеит. Аиеи, аха иарбану иара? Иарбану, амаҭәарқәа, амаҭәар ҿыцқәа алаҳгалоит, нас абри апрактика ҳәа ззысҳәоз иҳашьҭларц егьырҭ атәылақәа рахь. Иҟоуп астудентцәа, дара рхала ирыԥшаауеит, апроектқәа рҽаладырхәуеит, џьара ицоит, иаауеит, аха ҳара иаҳҭахуп абри иаҳа амҽхак арҭбаара. Иҟоуп ҳастудентцәа мызк аҟара ицо Германтәыла. Абас ҳҭахуп даҽа тәылақәа рахьгьы иҳашьҭларц. Есма леиԥш иҟоу аспециалистцәа, ҿарацәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь рнеира хымԥада иацхраауеит аусура иахьатәи аамҭа иақәшәо астандартқәа рахь аиасра. Иахьа Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы аамҭа лтәын Есма Гәыргәлиаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.